Kanisa ya Kerith nikungwirite miaka 40 ya kwithirwa igitambia nkuma injega ya Mwathani. Ni aria nandi atumiria ba kanisa iji, baria mwambiriria wayo Bishop Buria bakathite Mwene Inya niuntu kinya bwa kubatethia gucokaniria antu kathumba kiri Mwathani. Kiri mambura jaja, Bishop Buria ni ariritie thina ya mugomo jwa mandagitari, akiuria thirikari kuthangikira na mpwi untu bubu kenda kuthiria kinyamaro kia ajie kiria bagukurukira na uria utongereria ugutonyerera mubango jwa fertilizer amenye Murungu akamuchunia kiboko. Say that Kerith will never know defeat. Narua igukari ntuku inene mono ndene ya kanisa ya Kambakia, aria kiri mwaburi jwa Kerith Movement of Churches bakungwirite miaka 40 ya Miracle in the Village. In the name of God the Father, Riitwene ria Murungu Baba, God the Son, Murungu Mutana, and God the Holy Spirit. Na Kirundu Mutheru. Father, we launch, we release. Yes, celebrate. Come on, stand on your feet and celebrate. Simama kwa miguu na shangilia. Yo. Bishop Edward Buria akiaria kiathone giki noritie thirikari bategere mugomo jwa mandagitari na itigatonyithie siasa mantune ja kenda mandagitari bacoka gutungatira Akenya na mandagitari betikirie kiria thirikari ikumba. We really beg the government of Kenya to deal with this strike of doctors quick. Kama si sasa, sasa hivi. The government wants to love the two. Inataka kupenda pesa na vile vile inapenda mwananchi na inapenda madaktari. You must forget about money and give the doctors what is theirs. Na nyinyi madaktari, Nabwi mandagitari, mkipewa ile mtapewa, kama mlikuwa mnataka 3 billion, mkipewa mbili, chukueni, wacheni hata nyinyi fogothari. Na muthuro jumunene Buria naugite uria wonthe ugutonyera mantu ja fertilizer, Murungu akamujukiria itagaria we wengwa. Kuna mtu ambaye anacheza karata na fertilizer. Ikeja kwithwa kwi muntu uchetha karata na mboreo. Mungu agukumbate. Murungu agukumbate. Mungu akushike. We will not fear to speak these things from the platform. Sasa serikali ilitangaza ikasema kwamba wameondoa subsidies na kadhalika, fertilizer iteremshwe, na mkora anaingia huko ashindwe hiyo pepo. Na urogwatwa ni utumumu ja buria bwagwatire murogi. Ni acokete aromba atongeria ba Meru kugwatanira niuntu o mutongeria karingirwe kura. Na atue antu ba Meru. Kutoka kwa gavana wetu mpaka kila, gwatanireni bwana, tigeni fogothare bugututhithia. Gwatanireni. Yeah, because everybody was elected. The governor was elected. Nontu muntu wonthe kathurire, ngavana kathurirwe. MCAs were elected. MCAs nabo barathurwa. Members of parliament were elected. Baria ba ma MP nabo bathurwa. Senator was elected. Senator nawe kathurirwe. Lakini wametuingiza kwa kitu ambayo tuelewi ni nini hii. Nandi batutonyithitie ki mithiuruko tutikwerewa icio. Tunasema ciaing'ana, ciang'ana, ciaing'ana, ciang'ana. Enough is enough. Turiuga jau ja kung'ana, gwatanireni butwitire ngugi. Yeah, exactly. We don't care about the other things that you people have got. Dynamics. Akithirikiriria noritie andiki ba nteto kugia rumenyeria rwa gutangazaga kinya mawega. I know we've got media people. Please, today we want you to report and say, people of faith were gathered. Don't tell us all the time about bad things. Hebu tushangilie.